iya naubba passurongnge, mabbali-bali anakna matu ko jaji. Iya to tu pesanna gurutta. Makkeda magi je anakku iya ko engka surongnge, mama, mama, massuro, massuro, to didi mana suro. Cede, cede. Kenapa saya lagi? Magai? Berarti indokna nassabari. Wettunna makkabbi lakkainna mega ada passuroanna pubba. Nah, iya ko meloki ko maccai ananae, indokna tomi tu nonroi. Magai, iya ko langsung italeng lakkaitta, tapi engka tu larangan, jangan berhubungan di saat ngantuk sekali. Cakkaruddu ladaki aja ta berhubungan magai. Iya tu anakta de nulle sempurna katu biasa nana igorai, magai tanappa giling, ulukku itu. Yang kedua, jangan berhubungan pada saat lapar sekali. Magai ko maliwasa ladaki, itu juga bahayana, de nulle madecengi anakta matu ko jaji. Aja to ta berhubungan ko masso ladaki, magai, maka iya tu anak-anak sitonganna matu, de nulle tattikkeng paddisseng. Itu sudah dibahas para ulama hikmah. Jadi, dalam kondisi nasaba iya ibadah, maka itu penting usampaikan. Tapi makkada aja takkada, laba apa ni apa Ustaz? De natu najaji, magampa, Bu. Tapabbainei pema bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, ya to sidi makkunraie, engka to tu penting. Makkeda gurutta, lima makkunrai de nawedding pubaine. Engka kama kalolo ko me bottingnge, engka tu lima makkunrai tapi tene manyaja tapubaine limaewe. Nomoro sidi, aja mupubainei anak dara maloppoi bitina. De to gaga koe. Kega yaseng makkunrai pajjokka. Nappai tette 7 telluni bola nonroi de maconne maccurita bunga-bunga cukke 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 bunga-bungana te sarakin ri lettu. Kai lakkaina memminung wae pala dega makkibuarengngi. Makanya paseng ni dia, jadi makkunraie. Ya ko purai matu massempajang subuh mappamulai matu ah. Ya ko purai massempajang subuh aja tasalai kamara, takabbi laloi lakkaitta. Makkeda, "Sayang, lokka makkibuarengngi wae pella." Engka makkeda, "Aja na, aja lalo tassu." Magai? Kemungkinan ada serangan fajar. Botting parue mi, tania botting kadaluarsa lo podang. Botting parue mi. Yang kedua, aja mupubainei makkunrai passappa dui e. Kega yaseng, matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Engka to baine makkotu. Kecuali ero lakkaitta kakkaiki kirigalla tembok rakko kala boccakko de namarigaga. Paka memang to tu oroane namollo jamba na perikanto todina. Lakkai makke makanje baca surah Yasin nasija makkappo. Aja lalo. Makanya itu makkunraie yang dikasih yang pertama uang belanja, yang kedua uang persiapan untuk kesenangannya, yang ketiga adalah uang simpanan. Aja takkeda uang belanja sudah selesai, de, tellu tu apa engka tu lasanna makkunraie. Iyana degaga dina taro, de namettanna pappeneddina tu. Iya metto degaga dina katannina tuli masussa pappeneddina, namo degaga nelli kongka mo dina taro. Maka wanita itu harus dikasih tiga macam uang. Uang belanja, iyanaro napake sosso. Kemudian uang cadangan istilahnya. Apa magai, namo taccedde mi itu. Tapi uang simpanan engka nataro, kadang kadita taro. Makanya sebenarnya laki-laki itu harus jeli. Yako nalengi di benena makkeda, "Ma, engka dita alai," berarti itu uang belanja. Yako makkeda, "Ma, engka dita taro," berarti itu uang simpanan. De nawedding yala iyatu die, narekko de to mappermisi ko lakkai. Itu kaidah agama. Iyami ko makkeda, "Ma, engka dita alai," berarti pabbere. Tabalancai aja na tappermisi. Iyami ko makkeda lakkaita, "Ma, engka dita taro," berarti amanah. Maka de nawedding tabalanca narekko de tappermisi ko lakkaita. Maka wanita itu harus tahu hukum-hukum mengambil uang. Nah, aja lalo tapatinro-tinroi lakkaita, takapesai kantona. Kecuali nak makaraka, lakkai sekke. Kikkiri gella tembok rakko kala boccakko, botolo igalecce. Nah, itu. Kemudian yang ketiga, aja mupubaine makkunrai pakkapalae. Kega yaseng dega napassadia napala maneng mi gagae. Langsung maliwaseng adi, naseng kami tu nanre ko rice cooker, manasu itu. Kami tu panne ko pate tika panne, kami tu cangkiri, kami tu kacehe, kami tu suru ko rohe, engka tu pakanre ngo ko ana lombo ko macakke pale ko muwade dengi, lobano mala tello ko kampung muati ko de to pada mangerang, atau lobano mala lombo ko bole-bole murah di matu kena yawai sai. Napala maneng mi. Ya nangka baine makko alirengi loto dana potolo yase tajang. Dega gunana baine makke. Nah, kemudian yang ketiga, aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Nah, tega yaseng makkunrai kakita-kita, agi-agi nelli taya to menelli. Tuli online ni tuli nabuka makko. Nica, engka si jilbab makanja, engka si baju-baju makanja, aja lalo. De nawedding. Pangka meto kasi makkunrai makotu. Ta 500 mi sebbu poleanna lakkainna siulang, mangarisangi ta 5 juta. Pangelli bedana 500 sebbu, pangelli pulsana 100 sebbu, pangelli gadena 1 juta. Makkunrai makkena pabbunu lakkai. Beto gaga ko? Beto gaga? Alhamdulillah, makkalmeng gurutta de tu ga mangaku ko mitanai. Ye ko meki mitai makkunrai pakacinna-cinnangi matanre cinnae, magampang. De tu nakko alena ditanrai, lakkaini. Itai lakkaini, nangka lakkai masija mau ba pakacinna-cinna tu bainena. Aja mo ka majallo. Kakak masalah riolo. Kemudian yang kelima, aja mupubaine makkunrai majjekko tallue anninna. Tega yaseng katu makkunrai tuli massolo pappa ni timu nako mejo kalakkainna. Jokana nasi dikono. Sisa nangka ne cawa-cawa. Iya na bahaya. Magi na mega aroane selingkuh, Bu? Sebenarnya tidak empat faktor, tapi aja no poda maneng. Makanya pasang ini, tajagai lalai lakkaita. Apa ida lakkaita ko geretak-geretak na dena dua ngena darah pura na bote. Tajagai lalu. Apa iya tu biasa, Bu, sandala mi ninna tauwe, ulaweng ni tauwe, motoro ninna tauwe, makkokkoe na molakkai ninna toni tauwe. Maega tu pangalakkai makkokkoe. Magi na mega pangalakkai, nasaba perbandinganna makkunrai aroane ku Indonesia 1 banding 7. Iya nangka aroane pura mabbaine ciddi engka tonnang anak dara dega tawana, depi gaga janda. Iya tu magala minna ulakkai. Iyana tu ampai ko to moto langsung ita lakkaita. Idi lakkai ko to moto tite baineta. Age baca. Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Insya Allah, najagaiyangi Puang Allah Ta'ala keluargata. Iyatona tu paddoangeng ibaca kapitu ko subuh, ya kapitu ko rewengi. Makkeda Nabitta, siapa yang baca doa ini tujuh kali di waktu pagi dan petang, maka keluarganya akan dijaga. Tapala lalu ya, Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Pappasempo dalle sibawa iyana tu paddoangeng ibaca, naterjaga keluargata sibawa waramparatta. Nah, makanya ini penting saya wasiatkan. Insya Allah mudah-mudahan apala di bottingnge. Tapi yang paling pokok, ini yang paling pokok. Usahakan lalu dalam rumah tangga. Engka tu lima aga-aga, sebenarnya delapan. Dalam hadis itu delapan, tapi yang paling banyak kita lakukan lima. Engka tu aga-aga natte gurutta, dan itu berdasarkan hadis. Dalam kitab Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, dalam kitab Akhlaqul Banin. Aja lalo tapigau. Utamanya baik pengantin baru maupun pengantin lama. Yang pertama, jangan membuka jendela sesudah sholat asar, karena itu mengundang datangnya jin. Yang kedua, aja lalo tallullukengngi waju mattangangngi pake, karena itu menolak rezeki selama 40 hari. Ini hadis. Kemudian yang ketiga, jangan bersandar di daun pintu. Nasaba itu menolak rezeki selama 40 hari. Aja tapabbenni sessa te saliweng pola, kecuali ibissai pema, bettuanna isessa pema nappa ipake. Yeko engka tau pura massessa, nagattuni sessana saliweng, napabbenni okkoro, aja lalo tapake iyatu, kecuali kita cuci kembali. Magai? Nasaba jin pembawa penyakit sudah bermalam di dalamnya. Dan itu diwasiatkan. Makanya dari dulu itu ulama sudah melarang. Ya sessa e, ya na assara pulunni, aja nadapi mangaribi, karena tempatnya jin itu keluar dan jin pembawa penyakit itu masuk. Kemudian dia tu namega tau nakanna lasa makalelleang. Jangan bersandar di daun pintu karena di situ ada Ummi Sibyan, dan inilah banyak orang kena penyakit dan menolak rezeki selama 40 hari. Jangan memotong kuku selain hari Senin, Kamis dengan Jumat, karena itu menghalangi datangnya rezeki dan juga mendatangkan penyakit. Itu ampai makkunraie aja lalo tattoba kilala kamarae. Karena kenapa? Jin kuku itu sangat panas. Ina tu nangka tau de nulle monroi kamara'na matinro. Jalang AC, jalang kipas e, tapi mapella pappeneddinna pole laleng. Itu adalah jin kuku. Makanya Nabi meminta kita memotong kuku di bagian luar. Tapi engka rahasiana. Aja tattobba narekko de tapura majjenne. Jako pura mui majjenne nappa mattobba, jin itu akan lepas. Itu sebenarnya kunci. Ina tu nakkeda gurutta, ajjenne lalo ko nappa mattobba, supaya ro kanukummu de nappettu massikkiri gangka hancur. Tapi mega tau purapi mattobba nappa lao majjenne, itu kekeliruan sebenarnya. Kemudian yang paling penting, aja lalo tatola narekko millaui lakkaita supaya masempo dalleki. Waktu itu pappasempo dalle'na makkunrai. Jadi ko millaui lakkaita talenni masija. Apa itu rone bahaya. Iya nenre syahwatna sitangngami otakna makkanre. Jadi dende metode talengi madde itu na normal. Padahal itu tane meki lo galungnge, Pak. Galu, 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 tadi harus sama. Meki lo dare, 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 dare. Mage, engka nillau cedde na de talang. Nah, makanya madari itu kau pau-pau. Jadi ya ko nillau talengi masija. Iyanatu ampai makkunraie, makkeda Nabitta, Ketika wanita ikhlas melayani suami, maka pahalanya sama dengan ibadah umrah satu kali. Jadi pasengi pada tu ko loki umrah appalanna makkunrai ko talengi lakkaitta, tanya di arone maccaki a. Ya ku macinnaki takabbi baineta makkeda meki lo umrah sayang. Umrah gratis. Ini saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmahnya. Untuk doa, sebenarnya doa itu sudah sempurna pada saat ijab kabul, karena di situ paling utama. Tapi engka aga-aga maderri nallupai tauwe. Aga, onrong millau doang makanja pas sebelum akad nikah. Ya ko meloni imangnge pakawingi, iyanatu nakkada, tennangi jolo, tapakanjaki rampenna nyawata, illau dongi, nasaba okki tu illau sininna melo ijalani. Makanya itu yang paling utama. Tapi saya diminta untuk mendoakan, paling utama saya hanya memberikan wasiat. Hafal dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah, laqad ja'akum. Tabaca kapitu ko subuh, kapitu ko rewengi. Iyanatu paddoangeng kaminang makanja. Makanya gurutta simakna tau panrita. Magai, de nakennaki petanna lino, ipalamperi umuru'e, ipabbarakka atutungengnge, lolongeng syafaatna nabitta, itolak pole abalae, tuli manyamekki nawaki dalam kehidupan. Itulah yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.